Mbuya mono chairman oyo ogoteneine aa korokwa Fred Nyakundi Manyansi, Esoni korwa Sugunana Band, omonyangero. Pole. Oyo oteneine aa iga akorokwa Stephen Getuno, ase eband Nyakoe Stars, na inche nomowakilisi bwe abanyangero korwa Kisii. Mbuya mono. Thank you. Eh, korwa chinsemo chi'abasi, oyo nere omwana egesuguti na ofita, keria kegwasa nobe ekeyarare. Oria okorate ng'a baka kobarire bonus bareta nyomba, gesuguti eke nobita, egaki nigo kegwansa, ino getumba eyarare, egaki nigo kegwansa. Thank you na asante. Mbuya mono. Okay, thank you. Igo ekero natebete riria mokabatebia baria b'enchiri ange more iga tokore. Bono naro ogotogwakirisha omosabuti omosubati omoteri nere ogokwana omoerio, naende tagokunia ase nini? Ee, egasi nengiya togokora. Abaminto mwensi tiga ndabakwanie iga bwairire buya na tore ase amabe. Ase amarieta nkorokwa Sabby Okeng'o, inche omosubati oria bweka okobugia chisani chi'eband. Eh, tiga ng'ire ribaga ase nini, Felista nankwanerete through mama omwabo tore ekeombe bosongo, agantebia Sabby nikitoka Iraq, nataka ukuje, ntete nkore esherehe, totenge orete eband yao. Lakini ase emebango ya Nyasae techieti konyarekana, lakini ntwabugetie ebandi buna amagania aya arenge. Nkorengia asare amefurahia tumefika. Sa, pole sana, tiga Nyasae akoe chinguru ase eng'encho kwarwanire esegi. Mbuya mono, timbwati ande. Okay, mbari batamaeti ninche oria nterete naki enyongo, nki eke kere enyongo ime? Morebi, omorebi ominto, amarwa aya naratoitire, getingire ekemo igoro. Basi, basi, igo noo torantori korwa, naende nkobeka tore ao marogoba. Basi, abatari bare ng'ai bare? Tokore. Ng'ore ogoakeresia abatari tokore? Please. Bono tiang'ire ribaga eri gochia ase Kadoti, atorete nabateri na abarari baria baragere tokore. Okay, na inche ngokorera buna omochairman o Kisii United. Gaki twabwateranire buya. Abanto baminto mbuya mono. Kisii United mbuya mono Mbogo na mwensi barabwo mbuya mono twabwateranire. Egasi eye yarenge rahisi. Inche korwa Felista arusetigwe ng'umbu ang'e ewiki, inche nanya korara. Tumeshirikiana vizuri. Ofisi ya omweshimiwa Kibagendi, tumekesha na nyinyi hapa. Gaki nkobatambua mbuya mono sana. Abaria bamwabo Felista korwa iga aria, tumekesha hapa, njarenge gasi rahisi. Bono rende ngokorera naki, ntobwate epatron yaito ya Harmony, eyebegete eema iga emenyete aa. Nateba, naruete 13,000, naicha gotwa ekofini eria, esanduku eria Felista abekire. Mogoteba ng'a mbuya mono? Nateba ng'a nkorwa are eng'ora ase esimi, gaki motware ribaga ekero esimi yaakire, egere nere abe eng'ora yaye. Mbuya mono, Kadoti, gotenderea.